Baengh orn Iu-Mienh muoz-doic, ih hnoi yie aengx duqv daaih ndiev saau nziaauc ziux deix ndau deix dorngx buatc maaih dorngx yaauc nyei. Ih hnoi mbuo mingh ndiev norm mungv heuc wuov Kalinga nor naaiv, ndiev norm mungv naaiv. Ndau wuov ndiangx nqaai gorx, deic-bung nqaai deix dorngx naaiv maiv ndiangx oc. Nqaai gorx deix dorngx naaiv, mienh muoz mbuo mangc ga'naaiv, mbuo yiem ganh norm guoqv ganh norm dorngx mangc gaax, Meiv Guoqv deic-bung ndiev naaiv, yiem njiec naaiv California saengv naaiv ndiev douc naaiv nqaai gorx mangc ga'naaiv, i bung jauv-hlen naaiv liemh diuh ndiangx yaac mv maaih. Faaux wuov nyuoz bung wuov nyuoz douc nor, o, maaih ndiangx nyiemz nzengc maeng nzengc nzueic nyei. Ih zanc ndiev douc naaiv ndau wuov mv maaih ndiangx, daaih hnangv nor ndau-njang haiv. Janx zoux ndeic nyei dorngx, daaih mv maaih ndiangx. Zoux ndeic mv baac nor mv zuangx mbiauh, nor daaih zuangx ninh mbuo nyei biouv lo haaix hnangv. Naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mangc jienv naaiv, nzuonx naaiv zaaix bung naaiv janx zuangx biouv, zuangx ndau wuov nor almond nyei biouv lo haaix, nutv lo haaix, mv deix biouv naaiv zuangx daaih ndau wuov ninh mbuo fungx bieqc ndau wuov domh hei domh poux wuov maaic. Ih zanc naaiv deix dorngx naaiv nor zoux ndeic nyei dorngx, bung ndau naaiv ndau wuov i bung jauv-hlen mbuo mangc maah, naaiv buatc njang nzengc naaiv ndau wuov ninh mbuo fioux daaih zuangx ndau wuov ga'naaiv zuangx, zuangx ging-ngou biouv lo haaix, zuangx ndau wuov ga'naaiv nyanc nyungc horngh da'faanh mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo zuangx yiem nzuonx bung ndau nor maah. Ih zanc naaiv, mv baac ih zanc naaiv nor buatc yietc douc nyei naaiv mv buatc zuangx haaix nyungc, ndau-njang naaic cenv ziangx mv gaengh zuangx mv bei. Gan jienv mingh mangc gaax ndiev hitv deix taux haaix buatc hnangv haaix nor, yie aengx ziux jienv bun mbuo mangc oc. Mangc gaax ih zanc norm mungv heuc Fireball nor naaiv, buatc hlo deix nyei deix i ziex hnyangx aqv. Yietc gau nqa'haav hnyangx wuov buatc mungv faix gau, norm mungv naaiv ih zanc naaiv taux naaiv daaih buatc hlo deix nyei oc. Ih hnyangx naaiv janx zoux biauv haaix nongx faaux camv daaih nor buatc ndau wuov mungv hlo deix nyei. O, youh taux biaa ndorn lengh oc. Ndau guaic naaiv youh naaiv biaa ndorn 79 cent. Youh caux jaaix nyei oc. Mv bung naaiv biaa ndorn 99. O, naaiv haaix ndau yaac youh jaaix haic mv siang oc naaiv. Mingh deix haaix ndau yaac youh jaaix haic naaiv. Youh oix zuqc zanc njiec naaiv, mv zanc naaiv gengh dapv mv jiex. Yiem naaiv aengx mingh ndiev wuov Kalinga aengx go deix nyei oc. Norm mungv naaiv heuc Fireball nor wuov dongh naaiv. Jiex liuz norm mungv aengx mingh go nyei se daaih taux. Naaiv deix mbuo jiex jomc mungv daaih, jiex jomc naaiv mungv liuz baeng zaic mi'aqv. Mangc maah hnangv nor naaiv. Dongh naaiv mungv nyei dorngx naaiv maaih deix gemh maaih deix ndiangx nyei. Cuotv liuz naaiv mingh douc naaiv, o, ndau-njang ndau-nqaai hnangv oc. Hnangv nor mv baac buatc janx yiem duqv naaiv ziex hnyangx mv baac yiem duqv nyei. Mbuo mangc daaih naaiv daaih naaiv jangx haih yiem duqv nor oc. Naaiv ndau wuov ba'laqc nqaai haic, njorm haic oc. Mv douc naaiv nor yie naaiv naaiv nyunc haic puix daic mienh nyei wuov naaiv. Mangc i bung jauv-hlen haaix ndau daaih buatc mieh nqaai hnangv deix dorngx naaiv. O, mangc gaax naaiv. Diuh jauv naaiv mingh huaav Kalinga naaiv. Diuh jauv naaiv mangc gaax faaux deix dorngx se nqaai gorx mv fungc naaiv. Mieh nqaai hnangv, maiv mienh nyiemz oc. Norm mungv naaiv yiem duqv nqaai haic oc naaiv, mv baac buatc janx daaih yiem duqv naaiv. duqv ziex doic nyei janx daaih yiem naaiv. Jorm gau, mv zeiz sic naaiv. Lamh taux norm laangz aqv. Ih zanc naaiv faaux mv ndau daaih jiex liuz, yie mbienv njiec mv ndau mingh dangh taux norm mungv aqv. Jauv yaac njuotv haic ga'naaiv. Faaux ndau zorng, mangc jienv wuov ndaangc zorng naaic, faaux naaic mbienv njiec huaav nor, taux aqv. Faaux mv jiex zorng mangc njiec nor, buatc norm mungv faix gau deix dien hnangv lorqc, mv baac mingh taux ga'ndiev mingh nor, mungv hlo nyei. Faaux jiex loh, norm coc naaiv faaux naaiv. Mbienv njiec huaav, jauv yaac njuotv gau mv fungc. Maiv ndiangx ov, naaiv nda'nqaai naaiv maiv wuom ndongc saah naaiv janx nor yiem naaiv. Ih zanc mv deix dorngx naaiv ninh mbuo cui youh nyei dorngx, ninh mbuo ndau i bung jauv-hlen naaiv ninh mbuo zoux ziangx ga'naaiv daaih sorqv youh. Naaiv maaih youh ziouc daaih maiv ndiangx, mv bei mv deix dorngx naaiv ninh mbuo zorqv youh nyei dorngx. Mangc naaiv i bung jauv-hlen mv ngaanc naaiv ninh mbuo zoux mv deix ga'naaiv daaih hietv jienv naaiv sorqv youh. Mbuo duqv ninh sorqv mingh hnangv nor zoux mv bei. O, mangc gaax naaiv, diuh jauv naaiv mingh huaav Kalinga naaiv. Diuh jauv naaiv mangc gaax faaux deix dorngx se nqaai gau mv fungc naaiv. Mienh nqaai hnangv, maiv mienh nyiemz oc. Norm mungv naaiv yiem duqv nqaai haic oc naaiv, mv baac buatc janx daaih yiem duqv naaiv. Duqv ziex doic nyei janx daaih yiem naaiv. Jorm gau, mv zeiz sic naaiv. Lamh taux norm laangz aqv. Ih zanc naaiv faaux mv ndau daaih jiex liuz, yie mbienv njiec mv ndau mingh dangh taux norm mungv aqv. Jauv yaac njuotv haic oc ga'naaiv. Faaux ndau zorng, mangc jienv wuov ndaangc zorng naaic, faaux naaic mbienv njiec huaav nor, taux aqv. Faaux mv jiex zorng mangc njiec nor, buatc norm mungv faix gau deix dien hnangv lorqc, mv baac mingh taux ga'ndiev mingh nor, mungv hlo nyei. Faaux jiex loh, norm coc naaiv faaux naaiv. Mbienv njiec huaav, jauv yaac njuotv gau mv fungc. Maiv ndiangx ov, naaiv nda'nqaai naaiv maiv wuom ndongc saah naaiv janx nor yiem naaiv. Ih zanc mv deix dorngx naaiv ninh mbuo cui youh nyei dorngx, ninh mbuo Ndau i bung jauv-hlen naaiv ninh mbuo zoux ziangx ga'naaiv daaih sorqv youh. Naaiv maaih youh ziouc daaih maiv ndiangx benx deix dorngx naaiv ninh mbuo zorqv youh nyei dorngx. Mangc naaiv i bung jauv-hlen mv ngaanc naaiv ninh mbuo zoux deix ga'naaiv daaih hietv jienv naaiv sorqv youh. Mbuo duqv ninh sorqv mingh hnangv nor zoux mv bei. Naaiv nzengc wuov Janx-Maekv yie naaiv camv hnangv lorqc, Janx-Meigaa nor, yiem daaih gauh zoqc deix. Naaiv bieqc taux mungv daaih loh, taux lamh taux mungv mbu'ndongx loh. Naaiv hlo nyei, jiex mangc daaih buatc faix, mv baac taux naaiv daaih buatc jangv nyei niaa, hnangv nor niaa. Lamh taux naaiv downtown loh, lamh taux mungv mbu'ndongx loh. Mungv mbu'ndongx yie naaiv dongh deix dorngx naaiv, naaiv hlo jiex dongh naaiv. Ih hnoi naaiv maaih cie camv hnangv, yietc gau nqa'haav hnoi nor taux deix dorngx nor, maaih cie camv nyei. Ih hnoi naaiv ndau wuov jorm mv bei janx yiem dingc aqv, mv cuotv ga'nyiec la'haaix. Niaa, downtown dongh naaiv nor maah, hlo jiex dongh norm dorngx nor, mungv mbu'ndongx aqv dongh naaiv. Kalinga mungv mbu'ndongx aqv. O, naaiv youh, mangc gaax youh ndongc haaix jaaix. Juqv ndorn lengh oc. Taux deix dorngx mbuo maaih deix ndiangx nyiemz nyei, yaauc nyei.